Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum, San Pio Nawku Jawng Wang kaw, May shata praw 3 ya shani, Mai Ja Yang Jau ginwang ningnan hpaw shaman poi hpe galaw na lam chye lu ai. Mai Ja Yang Jau ginwang ningnan hpe hpaw na matu lai wa sai 2003 ning kaw nna, Panghkak Jau ginwang u Wa Jau Paw Lahpai Awng Dang kaw nna woi awn ai hte hkyen shajin wa ai lam chye lu ai. Mai Ja Yang Muklum hta Jau ginwang ningnan hpe bai hpaw ai lam gaw, Panghkak Jau ginwang kata na hpung shawa ni Katolik poi kaba rai nga ai Paska poi zawn re ni, misa hkungga jaw ai lam ni hpe Jau ginwang de sha law malawng galaw ai re majaw, hpung shawa nkau ni hkawm sa hkawm wa mayak nga nna, n lu shang lawm ai lam law law byin nga ai majaw, Jau ginwang ningnan bai hpaw jat ai re nga nna, Jau ginwang ningnan hpaw poi shapyin shatai komiti ningbaw Salang Nbrang Laja tsun ai. Nawku hpung masha Panghkak Jau ginwang kata rai nga i, 1500 jan re gaw, Mai Ja Yang hte loi ji, ndai pran wa sa mung yak ai, nawku hpung misa hkungga, na Katolik nawku hpung a ndai poi kaba i, Paska poi zawn, Christmas poi zawn re gaw ai, shang lawm yu timung, ginwang Panghkak Jau ginwang kata de shang lawm mat rai jang, kanu kawa ni, dinggai dingla ni i, woi hkawm woi sa na mayak ai majaw, wa sha daw ni, wa jau kaba ni, yaw shada nna ndai gaw ai, Jau ginwang hpaw ra sai lam, shanhte lam masan madun dat woi hpaw wa lam re. Mai Ja Yang Muklum kaw Katolik nawku hpung masha htinggaw 150 jan nga ai rai nna, Mai Ja Yang Jau ginwang kata hta gaw, San Joseph sara ninghtawng, San Luka sara ninghtawng, San Pio sara ninghtawng ni nga ai re lam shi saw amun tang madun da ai.